Hæ, Ási Sóskjó húsaskjól fasteignasölu. Núna erum við eina ferðina enn í hringu í COVID og ég held að sé óhætt að segja að þetta ástand sé kom til að vera í óskilgreindan tíma og það þýðir lítið annað en að spritta og brosa gegn grímuna. Það kom flestum óvart hvað sumarmarkaðum var gífulega öflugur. Ég hef verið fasteignasali í 17 ár og farið gegnum ýmsar hæðir og lægðir en ekki upplifa svona sumarmarka áður. Við teljum að þessu nokkra ástafur í honum. Í fyrsta lagi sögulega lágur íbúðavextir sem auka kaupgetu kaupenda, margir voru búnir að selja og urðu að kaupa og eftir nokkra vikna COVID-látið á markaði fóru allir af stað á sama tíma. Spurning dagsins því, erum við að siglinni annars svona hring? Það eru miklar samkomutakmarkanir núna og margir vilja því halda sig heima. Við erum hins og búin að þróa góð ferli til að tryggja öryggi í fasteignaviðskiptum. Í fyrsta lagi sendum við rafræna upplýsingabæklinga fyrir skoðun þannig að við þurfum ekki að afhenda gögn með sýningum. Við forbókum við opin hús og bókum inn á 15 mínútna fresti til að tryggja 2 metra regluna og litla nánd. Við erum með rafrænu undirritanir þannig að kaupendur og seljendur geta skrifandi tilboð heima hjá sér í stað fyrir að koma á skrifstofuna. Okkar ráðlegging til allra í fasteignahugleiðingum er að halda sem striki. Það er í raun mun þægilegra að stunda fasteignaviðskipti þegar færri eru að skoða. Það eru færri kaupendur og ferðin sem þýðir minni líkur og tilboðstríði og það eru einnig færri eignir að koma inn akkurat núna sem þýðir minni samkeppni fyrir seljendur. Þó að við sem stödd í hringunni akkurat núna þá gengur þetta ástandi yfir fyrir en síðar. En á meðan skulum við passa okkur eins og við getum og treysta því að aðrir gera líka. Brosum, munum handþvottinn og sprittum og 2 metra reglan og að sýna gagnkvæma tillitssemi. Ef þið langar að vita meira eða hefur spurningar varðandi fasteignamarkaðinn, hafið það samt við okkur í húsaskjólum. Hlökkum til að heyra ykkur.